Okay. Akarimbo na ka John Drille bakise Bad Dancer na akarimbo k'abantu bakunda na ka Saint Valentin. What a beautiful day. Mbega umunsi w'agatangaza igihe mbonye isura yawe. Throw my worries away. Njugunya ubwoba bwanjye inyuma. I hold you in my arms. Nkagufata mu biganza. How happy you make me feel. Ese uzi uburyo utuma nishima mukunzi? You fit perfectly. Titurakwiranye jye nawe mukunzi. My heart you keep it. Fata umutima wanjye ufate neza. I'm a bad dancer. Ati ni umubyinnyi mubi. Love to take you. Gusa nkunda kugufata nkakubyinisha buhoro buhoro. Into the star. Inyenyeri zaka nijoro. And I hold you so tight. Nkagufata buhoro buhoro. Whisper into. Nkakongorera mu matwi yawe. That you're beautiful. Vuga ati uragatangaza. Mu byaremwe byose. Ti mukunzi w'indirimbo yanjye. Idahagarara kumva. I'm deep in love. Ti rwose ndi ku ndiba y'urukundo. I've been a better man. Tega nagerageje kuba umugabo mwiza. Got you girl in my life. Kugeza igihe nakuboneye mukunzi. Much more than I ask of. Turi urenze ibyo nasabye Imana. Got you girl in my life. Ubundi gute wageze mu buzima bwanjye mukobwa. You make me feel. Ese ibyo tuma nishima. You fit perfectly with. Turakwiranye jye nawe mukunzi. You have my heart, you keep it safe. Aho fata umutima wanjye ubike neza. I'm a bad dancer but. Tino umubyinnyi mubi. You take you slow. Gusa nkunda kugufata nkakubyinisha buhoro. To the star. Inyenyeri zaka nijoro. And I hold you so tightly. Nkagufata buhoro. Into your ear. Nkakongorera mu matwi yawe mvuga nti uzi uburyo uri mwiza mu byaremwe byose. Mukunzi w'indirimbo yanjye. Uyu ndirimbo ntahagarika. None ndagusabye. Ese wankunda? Ejo kugeza ku iherezo. Oya ntago nategereza. Nkunda aka kanya. Oya nkunda aka kanya. Mukunzi nkunda aka kanya. Nkunda kugeza ku buziraherezo. Bwose mbera ayawo. Mbere agwima. Iyanya. Akarimbo n'akabantu bakundana nako nkatuye abantu bose bagiye kwiza Saint Valentin. Umuntu gawe yitwa Hagaye nawe nabura kumushimira. Jewe wumva wanyita DJ Teacher. Nkakongora mu matwi yawe ngira nti uragatangaza mu byaremwe byose. Mukunzi wanjye uri indirimbo yo. Ntahagarika kumva uko nabaye umugabo mwiza. Igihe nakuboneye mukunzi mu buzima bwanjye. Nuko kagenze ndabashimiye.